a lu ai nhtoi, RFA Jinghpaw TV kabu gara shakam dat ai. Ndai bat na shiga lamang hta, KDP, Jinghpaw Wunpawng Democratic Party gaw, Ginjaw Komiti salang 17 lata san nna, ra tap poi mi zinlum ai campaign hpang wa sa na shiga tang madun na re. Du wa na November 7, 8 ra tap poi hta, Jinghpaw Mungdaw e shang hkingjawng na hkyen nga ai Kachin Democratic Party, KDP gaw, Ginjaw Komiti salang 17 hpe lata san dat sai re. Shanhte hpe, machyi na ai nhtoi 5 ya mung masa wunkat hte kapyawn na galaw ai, party hkumra zuphpawng e lata san dat ai re lam hpe, party ningbaw Du Wa Gumgrawng Awng Hkam, ya na zawn tsun ai re. Anhte ndai Kachin Democratic Party a hkumra zuphpawng hpe, 7 1 ya shani kaw na 7 5 ya shani du hkra, Myitkyina myu gaw galaw ai. Ndai gaw sa lung ai nawng gaw, grai 40 re. Ndai gaw, madung gaw 7 1 hte 5 lapran hta ndai federal hte seng ai nhpawng ni, ndai na nhpang sut rai hpe, karan na matu, lu la ging ai, lu la ra ai ni hpe gara hku lu ging ai hpe gara hku mai lu ai ngu hpe, ndai kaw na dat kasa ni yawng chyu lu na matu, bawng ban jahkrup ai lam rai nga ai. Ndai na, awng sha shang lawm ai ndai ni gaw, Ginjaw Komiti marai 17 hpe lata san dat na lam mung galaw lu sai. Ndai gaw, law malawng gaw, ndai Yu Gaw Poi gaw shang na ni, anhte yawng gaw 32 rai, Pyithu Hluttaw sanit, Amyotha Hluttaw masum, Pyine Hluttaw gaw 22 rai, ndai ni yawng shang lawm rai na, ndai gaw, hkaja lam ni, bawng ban ai lam ni galaw hku rai sai. Ra lata hkam na, KDP, Jinghpaw Wunpawng Democratic Party a dat kasa yawng 32 hta, mali gaw amyu shayi ni re lam chye lu ai re. Jinghpaw Mungdaw kata me shingjawng ginra, Pyithu Hluttaw lawu rapdaw shara 18, Amyotha Hluttaw lahta rapdaw shara 12 hte, Mungdaw rapdaw shara 36, yawng pawng 66 nga ai hta, KDP gaw Mungdaw rapdaw hta law dik shingjawng na rai nga ai re. Asuya shingnan party n re ai, Mungdaw kata ra tap poi shang na Jinghpaw party masum nga ai hta, KDP gaw kaga party 10 daram hte shingdaw shingjawng na rai nga ai re. Shaloi dang na masa gade ram nga a ta? Party ningbaw Du Wa Awng Hkam, ya na zawn tsun ai re. Gade ram dang na ngu chyawm gaw, anhte tsun na matu yak ai. Rai timung, mung shawa masha ni gade ram anhte hpe hti shadaw na, gade ram anhte hpe n-gun jaw na, ngu hta chyawm matu rai na rai. Rai timung, anhte ni ga hpa gaw, anhte ni law law dang na re nga ai ni, sawn dum da hku re, htam dum ai yang, mung shawa ni ya matu, anhte ni gaw, anhte Democratic Party ni gaw, mung shawa masha, mung shawa matu, bungli law na party langai mi hte chyawm, mung shawa masha ni hti shadaw, n-gun jaw na re ngu anhte kam hpa hku rai sai. Ndai bat shiga lamang ndai gaw hpungdim dat sai, yawng ngwi pyaw nga mu ga.